Tara baredi ejjon, mo bobore, Himot babu ar ta bobo garittun lammon. Ekka ringi sei aro bike bolaguno lungondi. Te ekko iyot Himot babu indittun bacche agondi jiribak ba bacche thebar. Mo bobore najo soler, hujiye, edinno hub dol. Naj, naji naji huji guri gojilobak bobore. Ejo nachon. Jami babu dagi indittun. Ar bo baredi ecchettun nachon ekjon ekjon guri. Iyen amar 2 nomborot prothombar mui enukke gurinei lak peyong. Se hub bare huji ejini denei. Ejo ecchon. Tar porendi ghor mukke jebak, ghorot ejo nachon, jamei dagi indittun, Himot babu. Hub dol gurinei nachon. Ja dhoribak mone gorong. Jubodon. Juboloi pureyon. Ikkunu ja dhocchon. Himot babur ghor mukke. Jamei hub huji mone gorong. Naji naji, aji aji jar. Bodagi indittun ektal ecchon. Ghor mukke jadon, jamei ghorot. Pide pulling bukke sigun hamakkai guri lagon. Samala, samala bo ole Akin babu. Samala oi parede olode. Jameibor, bono jamei, sodor bono jamei ba aro guttittun sigun samala oi paron. Sene Akin babu te samala oi peye. Goran dega jar jamei babur. Mone gorong ekko lungibakkoi, lungi langai. Bobore goji loyon. Tar dorbo. Modor bo, modabo jameyor bon, bobore theng loinei tara gorot goji loyon. Ta mattun ashirbad loinei ghor mukke, gorot. Te aro debong Himot babur ta bobo indittun ecchon de sodossegun. Theng doi dibe ebo, iyen amar Changma niyom. Ridi sudumot, sudumot age. Theng doi dina. Jindi jidukkun ecchon, mileguno hitteyttun. Jameiyor bap ma dagedi agon. Te bo dagi undi tara sudotte ecchon. Iyot agonde igun tara iyot sakki ijebe. goccho, iyen toma idu hujur jadon. Nuo bo nuo jamei tara ekkuno siyen goj dinei.